Arkoi niphai pho arni Volongkom Aji Paklongkam ahavar along Langtuk Rongpi arong Rongker karkli chepatirpi pon akehai Babu Rongpi pensi chepatirpi ponsi mesen pen pachun ponlo. Sonsi pherangke atum aphan kachophasi sarmar sarpimar chingrumpetsi Langtuk Rongpi arong kesung keboi alam chethandun. Langtuk Rongpi arong adolong ningkan hini anso selo. Lasi non kacharibom mate akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon pado ke dolong prapjin pen nangpatangpi pon tha pusi kachiningri pado pon. Lapen penang an amuluk atum chetongdunsi Rongker mesen pen pachun ponlo. Volongkom Aji pen Sarlok Ronghang report, News 18 Diphu. Labang 200 nangpilo. Tumi. Anke Rasi Rongphar phoke. Anke Mohon Rongphar pharo isi. Lapen ta ako dunthu dunthulang. Paklongkam, Langtuk Rongpi arong, mate ningkan isi pen Rongpi, lang chirung do, labangso chirung aphan non nelitum part ma nanghang, labangso nanghang, nangkok alam si ke alanglitum kene alamthe chepakangji pusi alangtum pu, labangso kopi alamthe pa alangtum asap, ma alangtum alamthe chepakangji mate non kedobom CEM Doctor Tuliram Ronghang, mate non kedobom BJP asorkar aphan alangtum kopi alamthe chepakangji lasi alangtum aphan lamthe arjupon nang sini. Nephan nangdung kangpi bo. Na kachirung ke ito na long si si si. Ake bang sorkar pen ta kerap ave po lasi jo kedo kelak atum tame lapu pine lo. Mane chirung ponlo, mane cherap lo chito lo, ase bang mesen apot nelitum ake ning arong hon. Lamthe ke la onsi ko di kok lo yo. Lo lo lang, non nelitum ala, ko alangli pale non nelitum arjupon thu na. Pini Rongker ke lapuson lo, pini neli alam ke kachirung alam. Alanglitum aphan, Raju Tisso aphan tame akerap kehang lo. Ningkan hini, ningkan pen cherap nangji, Tuliram sar aphan ta kehang ke, pini ke lapuson lo. Ante la non kedamtang an sitame nanglitum aphan kerapdun lapuson. Avelang. Ave, ajat ta avelang lasi kechokhang lo. Keneng pen ante. Ante non kevangji a-Rongker aphan ke nanglitum kopisi puji lapen non kevangji aphan nanglitum kopisi kachini lapen. Next ningkan pen ke, kerap Rongker aphan ke. Silang te, jalo jo. Lasi Rongker te lo, mane Rongker te lo. To tangte pini nanglitum Paklongkam, Langtuk Rongpi arong than thili chepame alokot nanglitum ko-ansi Rongker aphan ke-em, ko-an ma nanglitum kopine kachirung kacherek nangkipi ponlo lapen kopisi nanglitum facility pini nanglitum kipudunji ma non nelitum, nanglitum sitame non la kedobom sorkar atum aphan kopi nangtum chiningridun kangtung lasi nangtum ahin kan kopine lam boi nangpidunji ma itum. Lasi ahok alam dei, non ta anuttin pining abang ke nelitum Rongker ok kachirung abang ke rok suri isi. Laso suri isi kachirung abang ke nelitum hedi. Athema apa ke suri isi nangne he. Seta nelitum mo aningkan kaprek kemeji aphan, kechokji aphan, kachirung karjangji aphan hedi. Lasi ilitum, lasi hanve joni, api joni abang ilitum namlo pute, mo aningkan kaprek abang ke, hotu, ene api tahai, alo tahai, itum asap arsa vai dopo, pu nelitum chingvai pon. Lasi nelitum korcha kadokave abang hedi, nelitum mon an ke bor-ilo, sang punoi, kadokave punoi, botai, don along, jon chirunglo, pen nelitum keklem kedam ta kadokave tu nelitum chingvai sarsi klemlo choklo. Pen nelitum sorkar along, nelitum hedi, nelitum sorkar along kachehangji kadokave nelitum abang ke ahok thekthe seta nelitum rong ru, arong ta rong soso seta nelitum mon an chebor-i pensi nelitum klem ponji pen klem ponlo. Laso non kevangji aningkan abang ke, laso alamthe ta neli pa-ong ta thekthe. Lasi pining abang ke akam ta nelitum chingvai sar mesenlo. Lasi nelitum abangke kevangji aningkan juni kethan andi api joni nangpo. Laso api joni kenang malakot. Hotu api tame alo tame ilitum asarvai chelonglo pusi chevai pon. Lasi government sorkar along kelongji aphan ke neli hin athung de. Sita lason thakthak. Ladak arong Langtuk Rongpi arong. Lason thakthak pini son son thak. Arnam anite nelitum ko-an ma hedi. Laso keklem pon. Arnam aphan aman apeng hedi. Nelitum tumi mepik. Goa kanan ta mesen. Hanbi anta pusi. Ilitum kematha ateng, kechorjo ateng mesen, mechet mechet, bonta, arju kar mesen. Lason thakthak si, ilitum ta ansose kevangji aningkan aphan. Arnam aphan choningri, ilitum ahin men kalan velo. Non ke lapu, alangli Rongpi arong akangbura, alangli Babu Rongpi aphan non nelitum lamthe arju pon tu na, alangli ketong lam boi nangpidun si ne. Nelitum ke lapulo jo. Edon pen, mo pen Ronghang asangho, Ronghang asar neli ta alam ke than-etlo. Sitame laso alam thotsi non ta ningje thulipo pu jo, akam masi kaprek kaprek avedetlo pu laso ka alam anchotlo pu. Lapulo edon ajar si pen chirunglo, bor-i kesan pen chirunglo, lapen pachunlo. Lasi nelitum arong ke atok ta atok-o, Belughat pen atok-o. Ako Belughat angbong sami nelitum ke keduk kethak ta atok nai thulo abang.